Oes na'n rhif ar gefen yr un sydd yn dangos? Deuluol yma, Jonsiaid ar y llwyfan yma, nghanolfan Cneifio, Meirion, y rhagbrawf gosa at y dwytha rwan yn yr adran hun yn mynd rhagddo. Llian Wyn Jones ar 1, neb ar 2, Ilan Rhys Jones ar 3, Mark Dyke ar 5, Dylan Wyn Jones ar 6, brawd i Llion. Felly, rhyw naws deuluol i'r gystadleuaeth yn fan hyn. Ac ar y funud, dwi'n meddwl mae'n eitha agos rhwng y 4 Cneifiwr. Ond o weld y sgrin llydan, dwi'n meddwl mae Ilan Rhys Jones o Lansannan, fo ar 3 sydd bell amlaen, ond mae Mark Dyke yn agos iawn ar ei ôl o, tra bod y 2 frawd ar 1 a 6, Llion Dylan, yn cael chydig o ding-dong. Dyna ti, ond ar 3 fel y gwelwn ni rwan, Ilan Rhys Jones yn mynd i mewn am yr oen diwetha dy byca. Ar 5, dyma chi Mark Dyke fan hyn, Cneifio'r cri dros ben, fyswn i'n deud enw cyfarwydd iawn yma, teulu'r Dykes yn gefnogol iawn i'r cystadlu yma yn y sioe fawr. Llion Wyn Jones ar 1 yn ta, ar oen yna lawr yr diwetha'n dod allan ganddo fo, pwy sy'n mynd i fynd â hi o ran cyflymdra yn yr hes yma, a dyma ni droi yn sydyn at Dylan Wyn Jones, taclus dros ben ganddo fo, yr oen diwetha yn disgwyl amdano fo gan ei bartner yn y gorlan. Lawr y bol bydd hi mewn dim rwan, ond dipyn o waith Cneifio ar yr wyn yma i Llion Wyn Jones yma hyn. Lawr y goes na o fo, mae o'n edrych yn gyfarwydd iawn ar broses beth bynnag. Y bechgyn ar y safon yma, llawer iawn ohonyn nhw wedi cael profiad o fod yr ochr arall y byd, lle mae y rwyn gwanog, mae Defyd Glenig yma yn gyfarwydd dros ben. Mae eisiau breichiau hir i gyrraedd blaen y carna ar y dymain am does. Mae yna dipyn o waith agor i fyny cyn camu fyny'r gwddw i'r long blows. Mwy am byd newchi ar y cychwyn na, haws am byd fydd i gorffen ni. Dyna ni, ar long blows fel o ti'n stôn amdanyn nhw, be dwi'n alw'r stodiau hirion yn fan hyn, da ni'n trio Cymreigio'r broses gymaint sy'n bosib, ond wrth gwrs mae arfer y termau technolegol yma yn holl bwysig, y long blows a'r undermines, y cyfeiriadau na i gyd yn gyfarwydd iawn. Da ni'n gweld y top notch fyna gen Ilan. Chwarae teg. Dipyn o her i'r becyn yma, felly peth cyntaf yn y bore fan hyn. Gosod y cynyddu'r her o flwyddyn i flwyddyn, falle gwneud i'n bach yn anoddach ar yr adran hun yma, mwyn cynyddu'r her ydy'r bwriad, trefnwyr y sioe, yn rhoi y math yma o oen iddyn nhw peth cyntaf bora. Yr wyn diwetha allan gan y becyn mae i gyr rwan a baint o amser sydd ar ôl fawr iawn gan y cystadleuaeth yma ar 3, Ilan Rhys Jones. Mae'n ddrwg gennau o'n i'n camgymryd, un ar ôl gen o fo yn y gorlan. Felly, mae'r cert o ein y ceffil, Alun. Mae fel arfer gen i, mae'n iawn. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi, felly 4 o wyn oedd yn y gorlan. Gawyn ni weld yn y man. Ar 1 mae Llion Wyn Jones fan hyn. Fo sy'n bell amlaen o'r 2 frawd. Ilan sy'n gosod y safon ar 3, ond dyma ni Llion, fewn a fo. Edrych yn amddenol, gwm cnoi neu gego, edrych yn ddigon hapus fyny ar y llwyfan yna, fel sydd wedi arfer erioed. Yn hollol, ac mae'n agos iawn rhwng y bechgyn yma, fyswn i'n dweud, felly ar y 5 y fanna, i welwch chi, Dylan, Mark Dyke, sori, oedd hwnna i ar 5 yn cael hwyl dda iawn arni, felly pwy fydd yn mynd â hi, tybed. Lawr iawn yn ni ar hyn o bryd, yr oen dwytha allan gan bob un o'n nhw rwan, lawr y gwddw yn ni, dyma ni, Dylan Wyn Jones ar 6. Chydig ar ei holi, ond cofiwch, falle bod o'n Cneifio'r taclusach na phawb arall sydd yma. Do'n ni weld hynny yn y man. Rhagbrof wedi hwn ar hyn o bryd, mi fydd na 19 o'r bechgyn sydd wedi cystadlu y bore yma, mynd ymlaen i'r rownd derfynol, ac wedyn mynd na 6 o'r heini yn rhagori ac yn mynd ymlaen i'r rownd derfynol. Dyna'r broses yma'n hyn ar llwyfan mawr yn nghanolfan Cneifio Meirion. Llion Wyn Jones. Wir, ond dwi'n credu bod ni'n cael golwg ar Ilan Rhys Jones yn ein mod i cael oen arbennig, tro yma oen chydig yn fwy. Dipyn hawsach, os oes a fwy o le ar yr oen, mae'r glen yn hawsach i gael ffwr ar hwn y clistiau bethau, a fo sy'n bell amlaen. Lawr ar ochr ola ma'n dod. Does neb yn mynd i ddal o wan, mae wedi'n gwneud gwaith arbennig ar hwnna. Dim byd ar ôl arni, mae'n binc fel dwi'n ni ddim be. Ys gyda'n cymariaeth, a gwasgu'r botwm coch. A dyna ni, Ilan Rhys Jones yn gorffen gynta yn y rhagbrawf. Cyflym iawn yma.